ما أول حاجة برافو الوداد 3 بوين امبورطون ليهم كنت حنا كنا بغينا اليوم نديو ثلاثة النقاط مي بون جو بونس تان بون ماتش كان ريت دو بيلز ايكيب هما ايزون بوكو دو كاليتي ميم في لو بون ديالهم يقدروا يبدلوا واخا عندهم لي زابسون ديما عندهم اون ايكيب 100% مي جو بونس لا بروميير ميتان سيتي ان بو ايكيليبري ميم سي عندهم لي سيتواسيون كنا كنمشيو لاتاك كونتراتاك ديالهم حنا كونتراتاك ديالنا سيتي فريمون ان بون ماتش جو بونس ا سويف دوماج ما جاوش بزاف د لي بوت مي سيتي ان بون ماتش اوفير دو هو نيفو مي اليوم تلعب في لي ديتاي هي هادي ديما مع الماتشات بحال مع الوداد ولا الرجاء ولا لي فار ولا كتلعب في لي ديتاي اليوم لي ديتاي ما كانوش معنا مي سي با غراف اون افي اون بون ايكيب دو فوس اليوم جو بونس اون ا تينو تيت او وداد Même si on espérait mieux, on ne va pas dire qu'on est content, parce qu'on n'est jamais content quand on perd. On est même très déçu, parce que Kunabrena Verdan, Jibo, Verdan Noctaf, Dar. Mais voilà, il faut travailler, il faut vite regarder de l'avant pour vite un chauve le Kodem. C'est important de prendre des points, le championnat il est très serré. Match ouahed, 4 chauves rasek, 3 chauves le Kodem, omli 4 sar, 4 chauves l'or. Donc il faut vite qu'on réagisse, on a un match à Barrachid qui va être important. Et après, on va encore à Wadzem, donc on a deux déplacements. Mais aujourd'hui, je suis content de Drari, des joueurs. Ils ont fait un bon match, n'est-ce pas, Lili? C'est dommage qu'ils n'ont pas été récompensés, Lyon.